Hey, salutor, quel tédourion! Der honos betro d'ober an de jerg Rodrigo Cuevas. Iner zo un arzour avro Asturia hag zo belake di pen ur skritel ur blema. Un arzour se, klas lakad son eurer bro Asturia, de voud modern peve ika vers son eurer pe ika vers skeden ewe a melardor e ur sapre choman. Lesan eude ur Freddie Mercury avro Asturia, a lakad eura in arwel ewe ur sturm avet un dud hag zo anvel reiz ar ur media in Asturia. Je tuneze Rodrigo Cuevas a melardor an eus laket non de ziskan un tam breuonek, je tu priadra de farsal. Allez, dame! A hemañ gant Rodrigo Cuevas. Rodrigo Cuevas. Bah, laouen ober an aodegez gant nor. Enchanté, c'est un plaisir pour moi. Trop rare pour être ici. Ah, trugaré, yeah. You know Gwen? ¿Qué? Gwen? Aha. It's the cameraman. And maybe, I don't know, maybe people could see. Ay, madre. Oh, sorry. Todo tira. Maybe it's your brother. Mi brother. Puede ser, peut-être. So you want to learn a few things we say here in Brittany? For example, we have an expression here. It is pepini zo lipr. Pepini libre. Pepini zo lipr da c'hoari gant e dam kik. Pepini libre. Da Juani de le Don Kick. Quasiment. Quasiment. Pepini zo lipr da c'hoari gant e dam kik. Pepini libre. Da Juani de le Pom Kick. C'hoari gant e dam kik. Joaquín. Ah! Joaquín, dale. ¿Qué? Gant e dam kik. Dale Don Kick. And it means it's up to you to do what you want with your dick. Ah, bueno. Que hagas lo que quieras con tu rabo. Vale, muy bien. En asturian, Fai lo que quieras col rabo. fai lo que quieras coldrado. Fai lo que quieras col rabo. Fai lo que quieras coldrado. Comme ça. Très bien. And you say that in Asturian too? Quoi? Vous dites ça en asturien aussi ou pas forcément? No. No, somos mucho más educados, más finos. In Britain, tom kick, in the expression, tom kick means a little piece of meat. Ah. So yes, it's the dick in Britain. Very, ¿cómo se dice? Visual, muy. Yes, Sí. it's a very visual language. Sí. Maybe you want to learn a little song? Vale. It's about a guy that is Jean Petit, Yannick. Qu'est-ce que c'est? It's a name, but I changed the name for you, so it's about Rodrigo. So, mon Rodrigo autant sale, mon Rodrigo autant sale. Agan Petra etanso, Agan Petra etanso. It means it's Rodrigo dancing, Uh-huh. and with what is he dancing? With what? With who? Which part of his body? Ah, vale. You think you can sing this? A ver, repeat please. Mon Rodrigo autant sale, mon Rodrigo autant sale. Mon Rodrigo tan sal, mon Rodrigo tan sal. Agan Petra etanso, Agan Petra etanso. Agon Petra et onso, Agon Petra et onso. Agan les fri. Agon les fri. Agan les glin. Agon les gring. Agan les rare. Agon les re. Agan les biche. Agon les pis. A change tu y marbetu. A change mi a tabetu. Très bien. Gouremenu. Eh? Gouremenu, it means félicitations. Ah, Gouremenu. Yeah.
Merci, trop arrêt. Que me queda si de quien quiere escucharlas. Es justo nombre de cada cosa. Se volvieron a encontrar al volver de aquella esquina. Se volvieron a encontrar y como dos criaturas se agarraron a llorar. El amor no tiene cura. Morirse siendo querido, qué hermoso sería morirse. Morirse siendo querido, pero qué amarga es la muerte. Cuando la muerte es olvido, qué hermoso sería morirse. Sino nuestra propia suerte, cuál qué cosa. More niña feiticeira, le baches mo corazón. More niña feiticeira, le baches mo corazón. Cada momen que mi viña tenía alguna compasión. Déjame pasar, como a nadie embruxa, quéreme embruxar, quéreme embruxar. Aparta de diante, déjame pasar. A ver, ¿queréis otro temazo? ¿Tú ves otro? ¿Sí? Little gift for you. I made it for my YouTube channel, but nobody wants it. But maybe you want it. It's Paquit Hall. Paquit Hall. Yes. Qu'est-ce que c'est? Paquit. well, it's in Britain we say Paquit Hall. It's not written like that, and it's about take pleasure. You say this. Paquidol, en fait, ça peut vouloir dire aussi choper les gens, quoi. Choper, qu'est-ce que c'est?
Flirting. Sabía yo que algo había. Sabía yo, tu yes empieza. Ay, madre. J'ai pas compris. Non, il se doutait qu'il y aurait un truc comme ça derrière. And so here it's written. ¿Esto que significa antes que folle mucho? C'est quoi vraiment? C'est en breton En breton, C'est juste s'amuser ou c'est maison? Bah en fait c'est les deux. Ça dépend Mais comment. quantité o qualité? Qualité. C'est la question. But here it's written in English like a whole. Ah, So Yeah. yes. Okay. It's a mix of languages. A mix Thank of you. languages. I don't know, thank you. vas a llevarlo. Merci. Merci à toi. Merci. À vous. Merci.